untuk apa yang disampaikan oleh hambanya tadi di gereja. Firman itu adalah iman. Molo hata Batak na didokkon, dia sinadia dipeop do hata i jala dipahusa-husa di dalam Tuhan na dua, Tuhan silamnya. Kenalan baru sudah ulang tahun. Di rumah tangga itu tidak ada yang tanggal. Alai hata Batak mandok, bisa diselesaikan dengan sendiri. Jadi marsiantuan ma hamu na dua, pasahat hamu tangiangmuna. Anggiat sahat. Songon nidokkon ni natuatua, laos i do tangiang nami. Boruku dohot boru. Tangkas do inna hota, baen siosio. Tudia pe ho, anakku, nang hatop ma i tangkas, jala dapotna, hatopna dapotan. Asi ma roha ni Tuhan. Songon nidokkon ni natuatua. Suru boru niba. Anggo rumah tangga, jelas ni roha, diharapkan natuatua. Hatop ma boruku di bintang roha. Asa gabe dong se, Gunung atas ni roha hita sendiri. Terpuji ma hita di gunung atas. Tudia pe anakku, sai disi ma dapotan. Iya. Masuk, masuk. Hingga sana itu tadi, tung sogot sinamot i, pos ma roham inang Pondi, donganku gabe saur matua. Pos ma roham, donganku gabe saur matua dari. Iya. Olo, dohot bere nami ate. Naeng ro ma hami pasahathon ulos sitorop rambu tu hamu. Dalan nami martangiang do tu Tuhan. Asa anggiat nian andor haru togu togu ni ompu, andor hati togu togu ni ompu. Nang saur matua ma hamu patogu togu ompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Oke. Lanjut. Berusaha menutupi kekurangan pasangan di mata keluarga dan sahabat, supaya jangan pasangan itu punya cacat dan celah di mata keluarga. Maka jangan pernah ceritakan keburukan pasanganmu kepada keluarga, kebaikannya yang kau ceritakan. Itulah nasihat dari Bapak. Perbedaan pola pikir, sikap, dan tindakan. Kalau prajurit sudah tahu apa perbedaan. Jadi kalau dulu selalu kau berusaha tampil rapi sebagaimana keinginan boru ini, kalau besok usah tidak. Berusaha menutupi kekurangan pasangan. Kalau dulu berusaha menutupi kekurangan diri sendiri. Yang kedua, ada pepatah Cina. Dalamnya Laut Cina berhadapan dengan Tiongkok. Jika kau sudah menjalani cinta, pertahankan sampai Hongkong. Oke? Jadi jangan pernah nanti ada penyesalan. Saya ulangi, dalamnya Laut Cina berhadapan dengan daratan Tiongkok. Jika kau sudah mendapat cinta, pertahankan sampai Hongkong. Oke, jadi itu aja. Walaupun Bapak udah ini pendeta, pakai-pakai ayat hari. Asa dohonon nami songon ni hata ni natuatua, bapak dongan tua, iboto hami sude. Dangka ni hariara nami, tanggung nami. Hami dohonon nami tu Amanta na martua Debata. Tuan anak, tuan boru, sidongka na i, panahi na i. Asa pinantikhon ma ho na mardangka di dolok ni tapian. Dia pe hela nami on dohot boru nami on mangalangka. I do laju juma asa parsada i. Diikuti do piga-piga parsaulian. Adong Simanjuntak Sitolu Sada ina, sektor Pusat, adong sektor, adong Rumah Sahuta, adong sektor, Simanjuntak dua, sada sektor, sada pusat, sada nai, sada Rumah Sahuta, Rumah Sahuta sada nai, sian lima. Ate. Iya, dohot. Tambah. Pesan mereka dari sana tadi dibilang, sisada tahi hamu da. Molo dos do tahi. Molo ndang dos tahimu, berarti kecewa do angka dongan da. Asa dipasahat, sahat ulos, sahat ulos, ya. Dipasahat ulos parsaulian, sahat hamu tu parhorasan jala gabe, ya. Oke, dos. Amang musik on. Jadi, Aku sekarang pas 1 tahun di bawah. Jadi, Sian ipar. Iya. Iya. Asa Sihombing. Na huihuthon di Karawang. Sian pusat, nihot sian sektor nami. Nihot sian tulang Nababan. Na huihuthon di Karawang. Nangkin STM udah kan? Udah pas kan, Amang? Ya. Ayo, pasahat hamu. Mana? Dison ro hami hulahula sian Huta Riaman. Bona tulang, tulang, hulahula na mangkalashon. Di na tangkas do na sasada on, patutu rumah tangga na pola. Las do roha nami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat di hamu na dua setia, sekata, sepikir. Ya. Di bapa ni roha nami. Dos roham. Sada hamu di na laho mangalusi keluarga i. I ma tangiang nami. Ndang pola ganjang dohonon nami. Asa nunga dison hata na dua. Asa tu badan, asa tu anak, dongan muna ma saur matua. Sahat jo sahat, tes sahat jo. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu hamu. Bere nami pahompu nami. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Di hamuna boru nami. Ai boru Sihombing do hamu dohot i. Di hamuna boru nami, dohonon nami ma tu hamu, di hamu, andor hamu ma tubu-tubu ni lombu, andor hatiti tubu-tubu ni lombu. Nang ma hamu saur matua, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di hamu pengantin berdua. Anggi tulang marpasahathon hata. Nang didokkon hata pura. Nunga godang nangkin angka raja ni dongan tubu nami, raja ni hulahula, na marolo ni roha tu hamu pasahathon hata poda, hata sigabegabe, hata sihorashoras. I ma tiupan. Dalam rumah tangga tidak ada yang tamat, tidak ada yang akhir. Kami suami istri ini selalu setiap hari rata-rata bertengkar. Tetapi itu tidak ketahuan sampai ke tetangga. Kalau satu marah, yang satu lagi mundur. Dengan istilah mundur satu langkah untuk menang dua langkah. I ma sidohonon nami, dohonon nami ma muse tu hamuna, selamat berbahagia. Jadi mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, ala asi dohot holong ni rohana. Na mangalean tingki na uli on dope hahipason tu hita sahat tu ombas on. Songon i ma di hamu amangboru nami pomparan ni Ompu i Sirait Raja Mangatur. Dohonon nami ma di hamu songon na nidok ni natuatua, ala tangkas do hubereng hami parjongjongmuna di ombas on. Balintang ma gabe ma tumundalhon sitadoan, arimuna ma antong gabe amangboru nami na marhahamaranggi. Atik tangkas do hubereng hami masipaolooloan. Songon i ma di ho bere, amang ni pangoli, di ho boru, bereng ma hami saluhutna hulahulamuna dison mangadopi gokhon dohot joujoumuna di na on parsaripeon ni pahompu nami di bagasan sadari on. Di tangiang nami, asi ma antong roha ni Tuhan, ditambai ma di hamu hahipason. Songon i ganjang ni umur, tarlobi di ho boru, tung sahat tu ompunmu parumaenmuna ate. Songon i ma di hamu pengantin na dua, pertama selamat berbahagia. Baen hamu ma Tuhan di tongatonga ni rumah tanggamuna, asa landeng parsaripeonmuna. Aha pe na masa tu lubang kehidupan, boi ma tempoonmuna dengan selamat. Dohonon nami ma di hamu songon na nidok ni natuatua, asa tangkas ni arirang ma na jumrang di tonga ni onan. Badanmuna ma antong na so jadi sirang, tondimuna tongtong masirombongan. Rajanami di raja i Tampubolon. Molo tung pe annon huampu hami hamu, jolo ro jo hami, amang raja, inang soripada, paundukkon simanjujungnami, baru pe disi ma annon mangampu hami tu hamuna. Gabe, amangboru. Molo tung so, songon dia pe haroronami, rajangku, adong hata ni natuatua, ndang sundat bulung, ia so jadi pe jadi badia. Ndang sundat patupaonnami uhum, molo tung sipatupaonnami pe na so sadia. Na uli, amangboru. Otik so sadia, ro do hami marsomba sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujungnami. Rajanami, mangido hami tu hamu. Asa anggiat ma nian diparbue ni tangiangmuna, dipahompumu, di beremu. Asa martanda ma songon angiang patudu dolok, martanda songon angiang masipatudu songon dalan. Ai pe aha, rajanami, di uluan ni angka tangiangmuna, di ari na naeng ro, dilehon Tuhanta pasupasu na uli, pasupasu na denggan di pahompumuna on, di pangarantoanna. I do elekelek pangidoannami tu Tuhanta marhite tangiangmuna. On pe, di hita na marhahamaranggi, di hita na marhahamaranggi, nga hudok nangkin, manang so sadia pe somba ni uhumta tu hulaulanta, asa rap mangadopi hita. Rajanami, tung i dope na boi torop ni gogonami. Alai mansai las do rohanami. Alai i do na boi tarpatupa hami, rajanami. Jadi, di hamu si raja ni hulahulanami, asa dohononnami ma songon ni hata ni natuatua: Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami, rajanami, Amanta Debata ma na mangalehon angka pasupasuna. Ima tutu. Sidung boti ma hami, rajanami, mauliate ma. Mauliate gabe jala horas ma, amangboru. Hami saluhutna na marnatampak dison hulahulamuna. Nga tung las rohanami. Rohamu antong manombanomba hami. Suang songon i marhite parbue ni tanganmuna, marbungabunga do adong tangannami dipatupa hamu. Dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma antong di hamu pamoruonnami na mangalean. Ima naung manjalo pamasumasuon pahompunami na dua ate. Dalan ni tangihonnami do i tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma di hamu berenami ate. Dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandok: Andor halumpang togutogu ni lombu, andor hakiki togutogu ni lombu. Nangnang ma berengku na dua, pairingiring lombu sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Horas ma hamu berenami ate. Songon i di hamu pahompunami ate. Dohot ma antong pahompunami. Di hamu na dua ate. Dia ma sidohonon ni ompung dison? Ia ahu donganmu sajagu, Jahowa ma holongmu. I do pedoman di rumah tangga ate. Da ompung da, na dua ate. Setiap melangkah tetap mengucapkan syukur kepada Tuhan. Apa pun yang kita kerjakan, supaya tetap diberkati oleh Tuhan. Alana di pangalaho. Jadi, Ingkon pangoli anak do hamu pangoli boru. Asa marhite sian i artina hami jala torop ingkon pangoli pangoli sahat tu na marnini. Tong tangiangnami ma tu Amanta Debata marhite hata ni natuatua. Songon nidokna, andor halumpang ma togutogu, paribasan na mula. Asa mulai sadari on tangiangnami tu Amanta Debata. Penggeng ma hamu sahat tu na saur matua. Pairingiringan ni pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Laos songon i do di ho berengku dohot borungku. Molo aparatur negara termasuk TNI ate, pahompu, ndang marhepeng on, alana helaku pe perwira do PM, ndang marhepeng on. Jadi unang tergiur ho ala tentara ni on berengkon sian hepeng, ndang, ndang. Aha na pinasahat ni Debata i ma parsaulian. Laos i do tona ni amang pendeta na manang jadi sirang hamu Jesus ni nang ate. Huhut mamasumasu asa dijangkon Amanta Debata sahat tu pardagingon partonton nasida. Jadi hamu ma na hombar disi. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Sehatkanlah kami kasih. jolo hapal pe unang gabe sipujion. Sahat ma tangiang nami, elek-elek nami tu Amanta Debata. Jalo ni pahompu nami baoa dohot pahompu nami boru. I ma jo hata sian hami, hupasahat hami tu hamu. Dohot angka nantulang nami, raja nami, marudut-udut las ni roha nami dibaen hamu, mulai sian nasogot na mambuhai ulaon angka singkat ni sipir ni tondi dipasahat hamu manunggul-nungguli hasuhuton nami. Raja nami, di las ni roha nami i, andorang so huompu hami hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna, raja nami, naeng ro ma jo hami paundukkon simanjujung nami, marsomba sampulu jari, pasampulu sada simanjujung. Otik so sandian na on na boi disombahon hasuhuton nami, raja nami, palas ma roha ni raja i. Mauliate ma di hamuna si raja ni amangboru nami. Ro ma hamu hape marsomba mandapothon hami. Tung sitongka ma raja ni amangboru, molo na gabe manarita hami di haroromuna dohot elek-elekmuna, palias ma i raja ni amangboru ate. Songon dok ni natuatua do, nanti aja. Sini, Mak, sini. Ia ro hamu mandapothon hami, asa nihutur ma dangka-dangka, angka di ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba mandapothon hami. Gok jarijarinami marisi hepeng, antong martangiang ma hami tu Amanta Debata, mulai sadari on tu angka ari na mangihut. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia antong hamu pomparan ni amangboru nami mangalangka, disi ma dapotan parsaulian. Momos di hansinghansingan, togu di pangarangunna. I ma pahompu nami on, bere nami on, tu angka joloan ni ari. Asa horbo sitingko tanduk ma parsapar na ualu, parbutua mangalili ma i parmata mangalualu. Ia di balian on marjampal, di huta marngalualu. Sude hata pasu, hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni situan na torop na mangkaholongi hamu. Tung tangkas ma i antong ampuonmuna hot martonga ni jabu. Ia dung hutogu hami annon, bere nami, pahompu nami, boru nami on. Di tonga ni bagasna, asa hot di batubatuna, togu di pangarahutna, momos di hansinghansingan. Di angka tingki ni ari, dapot antong na niluluan nasida, jumpang na jinalahan nasida. Amang na maru nami. Uli nasida di pangarantoan, angka na uli na denggan di huta, i ma pangarantoan ni nasida. Angka raja nami di saluhut angka pambahenan nai asi roha ni Tuhan. Ulang tabonon sian gedung on di bagasan ai pasu angka singkat ni na uli na denggan na dibahen nai. Molo tung nangkin raja nami, songon i pe na boi disombahon hasuhuton nami. Las ma roha ni raja i, sititi ma ninna sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon i pe na boi disombahon, i ma hami hasuhuton. Sai godang ma pinasuna. Di saluhut angka hata na uli, hata gabe, hata pasu na pinasahat tu saluhut si raja ni hulahula nami. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Harpana ma ninna dalan tu huta, hata balatuk ma dalan tu jabu. Hata pasu, hata gabe na pinasahat tu saluhut si raja ni hulahula nami. Ampuon nami ma i, hot martonga ni jabu. Bere nami on, boru nami on, pahompu nami on, tu tonga ni bagas, bagas na marampang na marjual sigonggom saparisina. Alani andorang so pangidoan nami, asa na hurang tano-tano ma ompung, bere, boru, rangging marsiranggongan. Dung simpul ulaonta on, molo di pangarantoan pe hamu, badanta pe padaodao, alai tondinta ma marsigomgoman. Baen damang ma na maru nami, laos padomu damang ma. Annon dung simpul hutogu hami, tinahungmuan tio binaen ma. Laos padomu damang ma tu sitiotio. Laos padomu damang tu hasahatan. na mambuat na tio. Asa tutu ma amanta na parbaganan lomak tu toruan dapotan ma na tio. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, tinantikhon bujur ma tongtong di purbadia, tung tu dia hamu mangalangka, disi ma dapot parsaulian. Horas ma na gabe da.